kuv muaj txoj hmoo zoo tau koj los nrog kuv nyob ua kuv tus niam tsev zoo hauv kuv lub neej txoj sia txhua yav tiam no. Kuv yuav thov tso tag nrho rau koj ib leeg, zoo kuv siab tshaj tau koj los rau kuv hlub. Tsis thaij nrad tuaj, tsis saib nrad. Kab tes Meskas ne, kab tes Meskas ntog toj pem li os. Hnav tau khaub ncaws lawv ho ntog tau toj thiab ces kuj zoo siab thiab. Thaij cov hluas nkauj hluas nraug tam no. Ua dab tsi os? Hmoob laus los Hmoob tsis laus lawm. Tsis ntoo kua mom lawm, koj ntoo koj ib leeg muaj kua mom xwb, peb tsis muaj, tsis ntoo na. Kuv muaj ob lub, ob lub los tsis txhua na. Muaj ob lub, muaj ib lub kuv khwb thiab kuv lub puas zoo thiab. Peb sawv daws do hau na. Wb khwb kom muaj khub thiab. Sawv daws do hau thiaj li na tso tiag. Phim tas tas li. Phim tas tas li. Nroo tshaj. Phim tas tas. Phim tas tas li. Phim tas tas li. Ua ko lawv zeem tsis tau tes poj niam tus twg. Koj tsis ntoo kaus mom ces pleev plhu huv tib si ces tuaj txog pem no khwv hluas nkauj. Pab koj nrad. Thaij no ib teg tso na. Tuaj no, thaij no lawm tiag. Mus kiag nram tiaj nrad, mus thaij nram lub niag, cov niag ko taw, cov niag ua si nrad, mus nram pas dej thiaj zoo nkauj. Zoo siab uas kuv muaj txoj hmoo zoo tau koj los nrog kuv nyob ua kuv tus niam tsev zoo hauv kuv lub neej txoj sia txhua yav tiam no. Kuv yuav thov tso tag nrho rau koj ib leeg, zoo kuv siab tshaj tau koj los rau kuv hlub. Ntshe yog lub ntuj tig txoj hmoo nraim ntawd rau, qhov kuv xav tau niaj hmo pw npau suav toog thiaj tau raws cuag. No peb cov kwv tij peb tuaj mus taug kev toj kev no mus no puag saum roob saud lawm. Peb mus si kom pov khawv peb mam los na. Ua pem tej roob seb uas puas zoo nom yaj no. Hnub no mas peb coj peb cov niam txiv tub cov kwv tij huv tib si tuaj mus ua si na. Qab tshaj plaws li lauj. Tsis muaj dab tsi qab mus no li os. Tuaj mus ua hluas nkauj hluas nraug los pem roob ne. Nyob tom, ib tug kwv tij nyob tom Thaij peb, peb mus si puag saum roob nraud lawm sab. Mus tsis tau li no. Tom nrad tuaj rau pog. Ob niag nrad tseem ua zam. Tuaj tuaj tsis tuaj. Peb twb nrog rooj vag deb tsis tsuag tsuag li. Kuv twb tias kom hnav Hmoob tuaj nce roob thaij tej haib. Tshuav ob tug tuaj tau puag nram no lawm. Twb tias kom nqes nrad thaij duab nrad nej peb nyob saud li. Nqes nram hav thiaj haib na. Yuav mus yuav poj niam tim Nplog teb mas sab kawg poj niam coj mus ua teb. Yog. Yog tuaj mus thaij duab ntawm tej qhov qe pom tej no zoo tshaj. Ua tuaj no thaij pom cov tsev tid muab ua ib zaug tas. Pab no coob kawg, lawv tuaj mus sib mas los tshaj plaws. Yawm txiv, muaj lwj sam phub lawm. Hnub no yog hnub uas peb yog ib pab hluas nkauj, lawv yog ib pab hluas nraug lawm. Es peb tuaj ua si lawm. Yog. Hnub no yog hnub ob lawm os. Zaum no zaum ob lawm na. Ua zaum ob los. Zaum ob thiab tas puag ris los nyuaj zog thiab. Nyuam qhuav nce tas ib pluag toj xwb twb tuaj txog siav os. Raws li kuv txoj kev npau suav, o me honey, koj xwb thiaj yog kuv txoj sia. Lub neej tiam no yuav thov hlub koj xwb mog. Txhua hnub txhua hmo yuav rub koj rau xub ntiag, tsis pub koj lub siab ntxhov mus tag koj txoj sia tiam no. Zoo kuv siab tshaj tau koj los ua kuv tug, txawm lub neej pluag txom nyem tsis zoo li luag, los tsuas kuv muaj koj nyob hauv kuv xub ntiag. Txawm ib hnub yuav haus peb diav dej xwb los kuv yeej ok. yog kuv txoj sia. Lub neej tiam no yuav thov hlub koj xwb mog. Txhua hnub txhua hmo yuav rub koj rau xub ntiag, tsis pub koj lub. Qhov no twb sab no sab tid, peb tuaj tid twb sab. Ntsia kuv tias niag roob qhaub zig ntsia no tshe. Sab tim no tsis sab tuaj them nyiaj ntawm choj. Sab no them nyiaj thiab hos. Sab no, sab no koj tuaj nram qab os, tus dam no koj hwm hla no. Tuaj sab tim me rau tsis tuaj. Tim no peb tuaj txog puag tim roob tshev npog mus rhees puag tim no. Koj tuaj sab me rau pem tuaj ces koj tuaj them nyiaj tid ces koj caij tsheb tuaj ua si ntawd. Caij tsheb tid mus puag nrad. Lawv tau tias lub nraud no ne. Lub nraud, tib lub los no. No yog ua si puag tim roob tshev npog mus rhees, peb mus taug kev taw deb heev, tuaj txog puag tim pas dej Xwb Kais hov pem sab puag tim no. Pab coob tid yog Hmoob los Amelikas. Rov qab mus. Peb mas nce toj sab tas tas. Peb yuav nce mus lawm kom nto lub roob sab puag saum no. Lub roob saum no peb twb tuaj txog hauv qab no. Peb yuav nce mus kom nto lub roob puag saum no peb mam li noj su. Sab li sab, tuaj deb li deb, 3 mais lawm pob, 2 mais xwb no. 2 mais tas. Nej tuaj pem roob kho siab los? Roob kho siab ntag los. Peb tuaj nce nce ib hnub txog tas no, txog hnub roob kho kho siab no tsis pum dab tsi li. Teb chaws no teb chaws roob kho siab xwb. Tuaj ntoj roob kho siab, tis ntiaj tib leeg saib saib pom dab tsi nram hav xwb. Tis ntiaj tib leeg saib ces teb chaws liaj ia qhuav li qhuav, nkig li nkig. Ntsia nram hav ces pom nees nkauj kub kawg mog. Hlo lub toj ntau, xav zoj los chim siab, tib leeg rov los saib qab, pab yawm suab tuav txhuv plaub mas na. Kuv niam leej ntxhais siab lub no, tib leeg tub tsis paub no. Kuv me leej muam koj puas tseem yog tau ua tseem muag, wb nyob dua hnub hmo lug, thaum koj thiab kuv zaum saib lub vim ntsa iab, koj hais kuv tias yuav hlub kuv ib leeg xwb. Koj puas tseem nco kev hlub thaum ub, sib hlub luag ntxhi, koj nyob hauv kuv xub ntiag, sib nws sib niam, koj cog lus rau kuv tias yuav pes tsawg. Lub pas dej no yog Millington Lake na. Sab uas tam sim nej pom no yog sab uas tuaj Amelikas tuaj, sab no yog sab rov tim Amelikas na. Sab no yog sab laug rov tim ub, sab no ib qhov chaw them nyiaj sab rov tim ub os. Peb tuaj nce nto plaws roob Table Mountain lawm. Lub thib ib puag tim no lawm. Sab nej pom tam sim no ci ci no muaj tshav ntuj duab ntxoov ntxoo, thiab tshav ntuj no nej pom puag. Toj kev no, pom lub tsheb khiav khiav puag hauv toj kev. Peb tuaj hauv no peb mus no rau puag pem no, rau puag nraum lub roob no. Peb nres tsheb puag nraum lub roob siab no sab nraud peb mam tuaj nraud no tuaj lawm. Peb tuaj nraud tuaj rau qhov no 3 mais na. Qhov no ces dej no los mus tshwm no. Hnub no peb tuaj ua si no, cov no. Noj mov. Los nyab. Qhia ob tug ntses ci, ci tas tsuj laus. Txais yuav tso li no mus yuav mus ua Hmoob pom niam lus ua lawv sib teg chim siab ua lus li xav xib daim nploos. Mas es laus li no vim nws yeej nyob lawm deb deb ua lus ces nws txhais kom mus yog kom mus ua Hmoob ntes li los. Rau lawv lawv nws qab es xyoo no kuv yuav mus cem luag txiv tus teeb teb dab lawm ces niam ntxhais ua nco qab ntsoov mas mus tos rau tom. Ua tus daim cab mas es hnub twg rov mus sim pom tsis tau xaiv npaim tuaj npab no ces wb mam li ncig tus ncig teb mus nyiam dua sib paub sib nyiam ib tsam rau kuv siab kom hlab seb puas tseem tsw li yav ntus puas tom qab ces tu siab lus no. Kuv tsis noj, kuv twb tau ntawm no thiab a. Koj tsis nrog peb noj mov, koj tu siab heev os. Koj tsis noj. Muab mov coj loj kom ncauj mas thaij rov tom cas noj mov cas mov yuav loj qhov tiag yog me nyuam yaus. Niag niam hluas mus tham niag niam laus niag hluas nraug, yuav niag niam laus lawm. Tau kuv tsev paj xwb. Nej tuaj ua si puas lom zem? Lom zem tshaj plaws li. Tshaj plaws. Qhov no nyob rau qhov twg? Nyob puag tim roob Table Mountain. Table Mountain los. Nej tuaj ho coob? Tuaj coob, suav tsis txheeb li os. Los. Koj tus hlub nyob qhov twg na? Tus hlub nyob no ne, nyob ntawm no na. Koj ne, koj puas nrhiav tau tus hlub? Kuv ces tuaj leej kho siab khuav tsis muaj neeg li. Ntawd. Koj puas kam ua kuv tus hlub? Kuv tus hlub, kam kawg, mas muab kuv ris paj rau kuv tus hlub. Nrhiav tau quas ces mus. Nrhiav tau ces mus lauj, tau tus hlub lauj.